Ашкол хәыҷқәа ролимпиадаҟны аиааира згази аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылази аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьара иалагаанӡа иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аректор Алеко Гәарамиа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниеи идикылеит. Аҵараиурҭа аиҳабы ирзеиҭеиҳәеит амилаҭтә университети егьырҭ атәылақәа руниверситетқәеи аимадара шрыбжьоу. Уи инаҷыдангьы иазгәеиҭеит астудентцәа даара алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа. Ҳара ҳмилаҭтә университетуп. Убри аҟынтә иаҳдыруеит иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, ишцоз. Аситуациа ус иҟалеит, ҳастудентцәа актәи аҭыԥқәа рго иалагеит. Аекономистцәа мацара ракәым. Избанзар, зегьы онлаинла ианрыҵоз, ҳара шамахамзар ауниверситет ахь иаагон. Избан? Избанзар, ианаамҭаз иааҳартит амедицинатә биохимиа иазку азанааҭ. Убырҭ роуп иахәаз, Аԥсны иахәаз абри апандемиа аан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-рҵаҩратә еилазаара рнапы злаку аус уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш ашьақәыргылара ауп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп шәџьабаа азын. Абра хаҭала сзааҭгылар сҭахуп. Сынтәа 90 шықәса ахыҵра Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, ари арыцхә хымԥада аҳәынҭқарра ахада ҳнапы ианиҵеит ацклаԥшра азура, ахаҵгылара. Иубаратәы иҟоуп аҳәынҭқар ашьақәыргылара азҵаараҟны еиуеиԥшым ауадаҩрақәа зцәырҵуеит. Иара убри ианыԥшуеит иреиҳаӡоу аҵараиурҭа шәара шәызхагылоу, аха урҭ ауадаҩрақәа хьаас имуӡакәа, шәара хаҭалатәи шәинициатива, шәҩызцәа, шәколлегацәа Аԥсны анҭыҵ иҟоу рыцхыраарала, хымԥада, иахьа изаҳҳәарц алшоит, ауниверситет алҵшәа бзиақәа аанарԥшуеит ҳәа. Анаҩс ииасит аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьарахьы. Сынтәа аҳаракырахь амҩа захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиада рхы аладырхәт 320 аӡәы. Урҭ рахьтә 22-ҩык аиааира ргеит. Иара убри аҟара араӡны иаԥсахеит, 14-ҩык аџьаз. Иара убас олимпиадаҟны иахәҭаз абалл змауз, аха апрофильтә маҭәарқәа рыла адырра ҳаракқәа аазырԥшыз, адкыларатә комиссиа аӡбарала ажәалагала ҟаҵоуп иреиҳау аҵараиурҭа рахыԥхьаӡаларазы. Убас ала, иааизакны ашкол хәыҷқәа ролимпиада иалҵшәаны 124-ҩык ԥышәарада иреиҳау аҵараиурҭа актәи акурс иахыԥхьаӡалоуп. Аолимпиадаҟны аиааира ззымгаз, аха убри аан алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз ауниверситет иахыԥхьаӡалоуп аҵарахә ахшәара ашьаҭала. Араион аҟынтә иаақәаз, ақыҭа школқәа иалгон, егьырҭ аҵараиурҭақәа ирылго ҳахәаԥшит зегьы, иаҳшеит, иаҳзеит. Абра иахьа иҟазар акәын мацара 22-ҩык актәи аҭыԥ аанызкылаз. Аха аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ ианызкылаз ахәыҷқәа, урҭгьы убас иҳаӡбеит, ԥышәарада иҭаларц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иахыԥхьаӡалоу ашколқәа роушьҭымҭацәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ижәдыруеит, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аус аҟны аԥхьаӡа игылоу акадрқәа реиҵааӡара аус атәуп. Алҵшәасгьы иоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ианакәзаалакгьы аҩаӡара хымԥада иҳаракын. Ижәдыруеит, Алеко Алықьса-иԥа ихатә ҩызцәа ирҳаз, иԥсҭазаара аҟны зыԥсҭазаара ицеиҩыршаз иҩызцәа ирыбзоураны, иахьа Аԥсны анҭыҵ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахьӡгьы ҳарак амоуп. Шәара ишәзеиӷьасшьоит алҵшәа бзиақәа, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Шәара шәоуп уаҵәтәи амш, уаҵәтәи Аԥсны аҳәынҭқарра аԥеиԥш ҳазаазго. Шәара иаашәырԥшуа алҵшәа, хымԥада, ажәларгьы аҳәынҭқаргьы ианубаалоит. Мҩамш абзиара ҳазшаз ишәаҭәеишьап. Сариа Қәҭелиаԥҳа Аҟәатәи актәи абжьаратә школ доушьҭымҭоуп. Лҿаԥхьа макьана ишьҭоу ашколтә ԥышәарақәа шылымҭицгьы, лара иреиҳау аҵараиурҭа дастудентхеит, афымцамчхареи афымцатехникеи рзанааҭ ала. Даара сгәы хыҭ-хыҭуан ара санааз, исыздырӡомызт сҭалаӡом ҳәа, аха сгәаҿы иҟан убри хәыҷык сҭалоит ҳәа агәаанагара. Абри алшара исоуз схы иархәаны, аԥышәарақәа ҭины абра сҭалеит ауниверситет, аԥсуа университет ахь. Инал Герзмаа иакәзар, аҳаракырахь амҩа захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиада мҩаԥысран иҟоуп ҳәа аниаҳа, ихы ԥишәарц иӡбеит. Уи азы ихы аус адиулон, иааирԥшыз адыррақәа ирыбзоураны иахьа иара амилаҭтә ҵараиурҭа дахыԥхьаӡалоуп. Баша игәасҭап сара исылшо сцон. Исылшар сҭалоит. Азҵаарақәа убас ицәгьаӡамызт, аха имариаӡамызт. Исылшеит аҩра, убас еиӷьызгеит убри азы. Сгәырӷьоит, уаҳа егьырҭ аԥышәарақәа анҭира ианалаго сара сыԥсшьара сцоит. Аҳаракырахь амҩа захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиада аҟны аԥыжәара аанызкылаз аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә иацҵан афакультетқәа рҟны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.